sicome che me so tegnù fermo a partire, so qua. Capìo el discorso? Sì, sì. Atensione che c'è la verifica a Torino-Milano. Quando? A Torino-Milano. Oggi? La licenza, no? Domani piove quasi. No, stanote piove qua. No, nevega qua, no? Nevega a Milano, Torino e basta. Forse Genova? Sì. Ma Vicenza, Venezia e Padova, gnente. Treviso gnanca. Asiago sì. Asiago sì. Ok, ok, ti rivo a 15, 20 minuti. Ok, figurati, ciao.